So welcome back my YouTube channel. So guys, finally Pini ning arong lo kadok besta me itum Karbi Anglo tame ning arong pen ning klar sampai la kadok beta itum Pini pen ning parong lo na lalo lasi kadok be bher tame dhek tame kat lo la pen ke ka phere pen si kat lo kadok beta lalo lasi itum katsi song bang ke itum ning si vet pen do tip pen ajo ini sila bang so Pini an bang ke itum katsi song bang ke success la pen ke montum katsi song bang insam jin pen la bang so insam jin makasi song mate tang rock makasi song labang so mesin ajo ne pen Pini an bang ke litum ang tek tame long lo la pen ke start long hang tame churo lo an se kar dom lo alang le tame alo la si labang so Pini an bang ke notice people pasi have that VGR long le adim tame notice pidam pu puselang le chak nalo la si litum kado tame labang so notice ke piang bong ang long tame tum chirap itu nang lalo asile tum hide pen intong kok ubang lang lasi non pini pinang bong tame tum si song nang lang lalo lasi kado tame tum si tong na hada lasi VGR long list tame tum an pang tum palang hang bor inang pola lo lasi lang li ke claim dam honda churu part pilo lalo nilihin pun ke lalo lasi mirjeng kro la pen ge angtong tiga thar ang tum ko ane ka song ci paduk tu chejun je me kri lang pen ko ane tum ning duk lalo lasi an se pin an mangi il tum ang tek mek long lo lasi haida lo lasi ning arong pi an lo labang so lang li ko an tum ne tum ci paduk pen me tum party lan ci pupi pin ban il tum ko an ka song ko ane tum 4 days tu chejun je me kri lang pen ke do ka song ko ane tum ning duk ane ning ki pong ane ning ki oi bons tame Pini an mai ritum in ke hang pen ning ke matha pe mate ka chi som mes tame ritum chun elo la pen ke an hek bihar tame kat elo bang ka phere pen hedi lalo lasi Pini alang litum sa tu ran hang ki pu lam the bang la phson halo lasi Pini 21 ani bang notice bidai po selang litum ning chak lo lasi ritum ka do etame la bang so notice bilong tame ritum cerap itu nang lapen ke kado betame tumbor itu nang lalu jo lapen galang li cisong pen kang cisong kai jan kang thur cisong bang alang li ang tong ti patame suri kar domo alang li ko ane lam ke than thek apol lapen ke alang li ko ane ratam hang ke bojai thek a join ne alang me suri kar domo lapen ke ni kar domo lapen ke mirjeng kro same suri kar dam lo sar nang le tum ko ane cepat tu ko ane yang tum ko an labang so ke bor e si som hai ning po ke bor e join ni pin an ba tum card bank nostam success lo la pen ke ning churo pi an la pen ke VGR long le Pini stame notice pidam po se ran le tum chak lo la pen ke tum tame an pen bor idu na ra tum la si ning si dorap chom nang ka tuk ka beta hola pen party lam ban ke la ke ale velo la se party stilang ale velo la se ka do ta ning si dorap pet man tum chis song nang ka do ta lalo la si non notice pidam po se lang tum ning chi chak la pen ning arong pik an la bang so long le long pop mate hai rem de bon la se lang ding i bon pustam non bang i tum lang ding de la pen ning ki pong ning ki oi ka an la so join ni si tum Pini an la bang so long estimate tum chelong la la si Pini video ba la project na la si thank you la pen subscribe to man subscribe not like no ka de ta de ha